aoauli ua e aumaia mo i matou i lenei afiafi. Ia tauia o se ala e matou te savavali ai, aua la matou saogalemu. E ui o le faaiuga lenei o le tasi tausaga, ia o le amataga o le isi saogalemu i le Atua. Faatasi lau Afioga mo i matou i lenei afiafi. Agalelei le faalogologo a lau fanau, ina ia mafai ona taofia se mea lelei e aumai i lou finagalo mo i matou. Natia o matou tagata, a ia aliali le silisili ese o le poto o oe lo matou Atua, ia matou lagona i lou mamalu ma lou matagofie. Alo lea Tama i latou Suafa o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ia, tatou alaala mai lalo, faafetai. Ia ave sau pati mo le Atua. Ia, matagofie ia o polokalame o lenei afiafi. E loa o vaai mai i polokalame lau alii ia. Ia, lagona ai le loto le fiafia. Amen. Ke loa o au le isi tagata o lea ou te lavea i polokalame lau alii ia. Ona leaga e leai lava se matua i le lalolagi lenei e leai sona faamoemoe i lana fanau. Faapei ona i ai faamoemoega o tagata e omai i le lotu, e i ai lo latou faamoemoe e fia o i le lagi ma le ola e faavavau. E le mafai ona e alu i ai pe afai e te le tausi ni o, pe afai e te le faamalosi. Manaia ia o le autu, ke loka ka autu foi ngā nei pō. O le ola faamalosi. Faamalosi i le finagalo o le Atua. E masani lava ona ou alu i mea ia, ia pe fia selau tamaiti le alii lea lea na te o. A o faalau matamata mai, e foliga o la e faasaga mai ia au lenei mataupu. Ioe. E leaga se luitau e faasaga ia te au. Leaga, mai lava i le laitiiti o le alii lea i 9 tausaga faasolosolo mai ai ia, e leai ai taaloga po o ni trials na te le o ai. E te iloa oe, o te sau lava e faasiasiaina lou loto. E fiafia lava. Ae ua ou vaai atu ua i lenei tausaga, ae sole, ola, ola se tagata ua pei ua foliga mai ua le kai o le ai. Ae o se luitau manaia i le afiafi lenei e ala i polokalame a le fanau, e toe luitau ai le alii lea. E aoga atonu o se luitau mo le tagata lea e finafinau ai. Leaga lou alu i mea e uma, ia, e tolu pe fa ia filiga o le au. Ia uma le isi filiga te vaai loa i le mata maligi o nai tamaiti ua omai i le fale ua le lavevea. Toe o atu i le isi filiga o le au, toe omai isi loa i mata maligi matua. E leai ni matua e fiafia pe afai e le tau lau o le faamoemoe. Ae pole lona tolu, ae sau ma le lisi fakafiafia. Talosia ia e aveaveai le fiafia. Amen. A talosia ia. Ae manaia la le manatu o le vaega lea. Fai mai leaga e le o faia i le mea lea e oo i ai le malosi o le tamaitiiti lea, ae pei ua fai i le mea o la e manao i ai le tama. Ae te iloa outou, a faapea e i ai le loto o le tamaitiiti, a, e mafai lava ona, o lana luitau lena, lea na nuu i ai. E, e tau lava lau o le faamoemoe, ae afai e leai, ia e faaletonu foi lava le Aua te pule, pe uma, e la, e umi lau lauga. Amen. Pe uma pe le uma lau lauga, faauma ai se isi aso. Leaga pau o le taimi lea ua aumai. Ia sue lau tusi i le tusi a Eperu. E uma loa Kenese, ia sosoo mai Eperu e 3. Ko te roa o le mataupu sili agaga laitiiti o le Eperu ia. O le Eperu e 3. Lo manao e faitau uma mo tatou faapea e leai na tasi white ae faitau mai na o le fuaiupu tatou faitau faatasi mai le fuaiupu muamua. Ia se i faagata i le fuaiupu. Ia, faagata fuaiupu muamua se i oo i le 5. A ua maua lau tusi la tatou faitau faatasi mai ai. Ia, O lenei a uso paia ai. Ua tofusia e le lagi, ma le mafaufau i le latou faitauasia. Tautauina i tatou, o Keriso Iesu lea, ua faamaoni e latou te taufiaga, pei o Mose foi i ona aiga uma. Auā ua tauaogaina o ia i le mamalu e sili o Mose, pei ona sili o le viiga o le saunia fale i lo le fale. Auā e taitasi fale na saunia e se tasi, a o ia na te saunia mea uma lava o le Atua lea. Na faamaoni lava Mose i ona aiga uma, o le auauna ia, ina ia molimau o ia i mea o le a talaiina mai. Peitai ane, ia matou le ma le ono, Peitai ane o Keriso, o le alo ia e pule i lona lava aiga. O Lona aiga tatou, pe afai tatou te taofimau i le faamalosi ita e faamoemoe, seia oo i le gataaga. Ia, o i ina o le a maua ai sina faamalosi mo taua i lenei afiafi. O le fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 3 faapea ona faitauina. Aua e tau, aua e tauagaina o ia i le mamalu e sili i lo Mose, pei ona sili o le viiga o le saunia le fale i lo le fale. Aua e taitasi fale ma saunia e se tasi, a o le la te saunia mea uma lava, o le Atua ia. Amen. O le matua o le talauga i le afiafi lenei, e silisili ese Iesu nai lo Mose. O le silisili ese o Iesu nai lo Mose. O le tusi a Heperu, o le tasi lea o tusi taua i totonu o le Afioga Paia a le Atua. E faamalosia e ao ina faatauaina e tagata e faitau. E otooto pe aumai ai ni lagona ma ni manatu taua aua le aoaoina o le Ekalesia. E tele ia o lagona eseese ma le matagofie e maua mai ai le mataupu lenei a Eperu. O le tusi a Eperu, o le tusi na tusia e le aposetolo o Paulo e ave i le Ekalesia i Eperu, po o i latou o e o Kerisiano i totonu o Iutaia, e molimoli i ai e le aposetolo lana faamalosi i le Ekalesia ina ia faamalolosi aua le toe foi i tua. Ona ua lagona e le aposetolo, ae faitau i ai le mataupu o le tusi a Eperu, ua lagona lelei e le aposetolo le mea o lo o tupu i le Ekalesia. Ua tau faavaivai isi. Amen. Ua tau le lavava isi. Yes. Ua tau le mafai ona savavali isi. Ua le fia i ai isi. O le mea lea tasi lea faafitauli lea tulai mai lenei vaitau. O le olo lava i luma pei foliga ua le mafai ona luma ae o agai i tua. Ua tau solomuli tagata i se a? I talaaga i lena vaitau, i le tala faasolopito, fai mai, sa tele sauaga i totonu o le nuu. Sa tele sauaga i totonu o le nuu. O le mafuaaga lea, ua malie ai le tagata kerisiano i Eperu po o le tagata kerisiano i Iutaia e toe foi i lotu faa-Iutaia e alu e toe lotu ai, ona e filemu. E saoloto e le aafia ai ni sauaga. Ua popole le sauaga, popole le fasi o le tagata. Amen. O le ata lena lea vaaia. O le foliga lena o manatu o lo o aumai, po o le, po o le faamatalaga o le manatu o le aposetolo o Paulo i le aoaotetele o le mataupu o le tusi a Eperu. Ua tele tagata ua toe foi i tua ona o sauaga. Ua tele tagata ua o lava i luma, e pei lava o le mea ia e fai ai nei polokalame i lenei afiafi. O le faamalosi mo tagata ina ia o pea i luma. Ia po o le mataupu e 10 na e fetala i ai ia, na e fai ai upu a le aposetolo o Paulo mai, e le o tatou alii Eperu na tuumuli. faavaivai, aua tou te solomuli, aua tou te foi i tua. Ia a toe foi foi la i o i Iutaia, afai na liliu i le tapuaiga faakerisiano ia Iesu Keriso, la iloa e moni o le tapuaiga moni lena, e le ala la toe foi i tua. Ua le kea la i sea, i le mea lea, ona ua faavaivai, ua le lava i faitioga, ua le lava i faifaiga a tagata, ua le lava i sauaga ma le fasioti tagata. E leai lava nisi o tatou fasioti ona o le talaiga o le talalelei a Iesu Keriso. A o nai manatu ia mataupu e tolu, lea o lo o fai ai le tatou manatu, o lo o fai ai le tatou lauga i le afiafi lenei. E tolu ni manatu e maua mai ai i i mo tatou. Mataupu e tolu, o lo o talanoa ai le aposetolo i le silisili ese o le Alii o Iesu Keriso. Amene. O le apoapoai atu ina ia aua le tetee atu i taitaiga a le Atua, faapea le faamalosi atu o le Tusitala ina ia tumau i le aiga o le faatuatua ma faamafanafana atu le tasi i le tasi. Amen. Lea e tatau ona faatauaina mo tatou i lenei afiafi. E aoga e le gata o le savaliga o lea ua alaa uma le isi tausaga, ia o lea e fuafuai mai le isi tausaga. E tatau ona i ai le faamalosi aua a leai, ia e le mafai, e le mea faafefea ona fai. Praise the Lord. Ia lou amuta le faamoemoe. Ae manaia ia o manatu o lo o aumai i le mataupu e tolu, e faamalosia ai o tatou tagata auauna mo le Atua. Praise the Lord. E silisili ese a Iesu i lo Mose. E silisili ese. A o le silisili ese lea. Manatu muamua, ia faalagolago ia Iesu Keriso. Faalagolago ia Iesu Keriso. Amene. Talu ai o le valaauina o Mose, o se valaauina pito sili ona taua ma faatauaina e le Ekalesia, po o tagata kerisiano, po o i latou ua taua o Isaraelu moni. Sa sili ona taua ia i latou i lena vaitau o le feagaiga tuai, ia le valaauina o Mose. I lona valaauina, na valaauina e taitai le nuu o le Atua mai le mea sa nofo pologa i Aikupito. E tele ni mea lelei ma ni mea taua sa iloa ai le taua o lenei auauna, o ia o le auauna i le fale, a o Iesu Keriso o ia o le tufuga o le fale. O lona eseesega la lena e ala ai ona silisili ese a Iesu, leaga o Iesu o le tufuga o le fale, o ia na faia le fale, o ia o le pule o le fale. A talanoa i le fale, talanoa ia Isaraelu. A talanoa i le fale, talanoa ia taua. Mai Tusi a Efeso, i latou o e ua taua o le fanau a le Atua, ia o tatou na o le fale o le Atua. Amen. Tatou uma lava ua talia, taua o le fanau o le Atua, o tatou o le fale o le Atua. Hallelujah. Yes. O sina eseesega lena a Mose, fai mai, o ia le auauna, auauna i totonu o le fale o le Atua. O ia foi o le tasi vaega o le fale o le Atua. E auauna i le fale o le Atua, ae o ia foi o le tasi tagata, o ia o le fale o le Atua. O lona eseesega o tapiaga le va tele. Ae fai mai o Iesu Keriso, lea taua mai i le mataupu lea e lua fuaiupu e 14, ia la le faitau fuaiupu 14 seia oo ina uma. O la e tau mai ai ina, le tasi lena eseesega, o Iesu, na sau e faatoilaloina le tiapolo, na sau e aumai le faaolataga mo oe ma au le tagata agasala. Amen. Na sau e laveai ia i taua mai le faigata o le olaga lenei. Amen. O le tasi la lena silisili ese o Iesu Keriso. Pei ona fai mai, tatou faamalolosi aua la tatou toe faavaivai. Tatou faalagolago ia Iesu Keriso, aua tatou te faavaivai. O le manatu o le fai o le tusitala, e le faapea ina ia faaleaogaina ai lagona po o le taua o Mose. Ae o lona lagona la e aumai, ia iloa e tagata le eseesega o mea ia. Leai o Iesu Keriso. Leaga o le mea lava tupu, pei ua avea le taua ma le tele o mea na agalelei ai le Atua ia Mose, ua fai ma faalagolagona o isi tagata o Eperu. O le mafuaaga foi lena ua faigofie ai le pele ua ape foi i mua. Le ua ape ua tausolomuli, le ua ape ua tau faavaivai. Aisea sese le mea la e faalagolago i ai. Hallelujah. Yes. O a outou faatuatuaga i lea vaitau o le ola? O femuamua'i a Jo, Ioane, Jo, Ioane, a, Jo, o ai, Akapaga, o ai, Mui, o ai, a, e soifua. E foifoi la'i. E ala ona mafua. Ia le Atua. Leaga e le o mau. Ia le Atua. E le o sao le faalagolago. Yes. E le o faalagolago ia Iesu Keriso. Hallelujah. E le o faalagolago ia Iesu. Yes. E femuamua'i le mea la e faalagolago i ai. O la e taupeupe solo e le o mau. E faalagolago. Ia na o tasi le mea masani taupeupega le o le mea foi lele o le le a foi? O le manuki. Na le manuki e kakafiki atu i kafiki o kafiki mai o kafiki faapea. E le o tatou se au taupeupe. Tatou tagata tou te faalagolago i le Atua. Ia le A Atua. tatou faalagolago i le Atua. Hallelujah. Glory to E God. mautinoa lava e manuia foi Amerika. O lea la e le iloa po o kai uma le taimi. Ia, a la fai tatou manatu lona lua. O le manatu lona lua o le tatou lauga, ia usitai i le Atua. Muamua, ia faalagolago ia Iesu Keriso. Lua, ia usitai i le Atua. O lagona ia lea o lo o maua i le Ekalesia Eperu, lagona le fulitua. O lea foi e pei e foliga, o lagona foi ia na maua i le nuu o le Atua i le taimi o le latou savaliga i le vao. O le o lava i gā le matagofie o vavega na faavae i le Atua, o a foi i tua. O a fai mai. O fea o le Atua. A lea na iu ai na o a lea toe aumai i e le aposetolo Paulo o lo o ave ai lana faamalosi ma lana faamafanafanaga ia Eperu, le mea na tupu i le fetalaiga a le Atua na fai i lona nuu i le taimi ua tetee ai tagata i le Atua, po ua ese ai lagona o tagata ua fai i le Atua. Fai mai pe i ai se Atua. O fea ea o i ai le Atua? Ia le Alii. Ua fesili ai tagata po o fea le Atua. Ia a fea foi le Atua mai le amataga o le savaliga, e amata le savaliga ae fetaiai ma le sami ulaula. Faaali ai na vavega o le Atua. Amen. Yes. Glory. O fiafia, o aku tau atu le vai o mala e tau ai ua ooga, ae mumusu, ai le foi na faamagalo e le Atua. Amen. Na vaai i vavega matautia a le Atua. Glory, hallelujah. E ese lava lagona o tagata. A lea na fetalai ai le Atua. O le aso nei, afai tou te faalogo ai i lona siufofoga, aua ne i outou faamaaa i o outou loto, faapei ona faia i Meripa, faapei ona faia na i Mase i le vao, i le aso nai Mase i le vao. O le aso sa tetee ai le nuu o le Atua, ua fesili isi fai mai pe i ai ea se Atua. Amen. Ua pei e foliga ua le talitonu i le Atua lea e auauna i ai. Hallelujah. Yes. Ona o le latou ola tetee. Yes. O le ola le usiusitai. Amen. O le uiga foi lea na tupu ia Atamā le nuu o le Atua. Na ola le usitai foi i le Atua. Hallelujah. Ae vai tusi lea e pelu mataupu lea tolu na matua taupo ai ai i i le Atua. Fai mai e le le o i lou malologa na tagata le usitai. Amen. O le malologa, ia, fai mai o le malologa foi lea o le Sapati. O le aso na malolo ai le Atua ina ua uma ana galuega. Ia mai i le mataupu lea, Ae mulimuli mai le malologa le tapenaina o le faaolataga i Keriso mo i tatou. Na laveaiina ai e le Atua o tatou tagata mai le loloto o le agasala. E le i la lalolagi la le malologa fai mai ei le lagi. Le tausi o i ai tagata, peitai, e le mafai ona oo i ai le malologa lena, pe afai e pupula le fata tapuai. Pe afai tatou te ola le usiusitai i le finagalo o le Atua. Ia a faafefea tatou o mai oo i tagata ia fai lea. Ua tau ai le oge tagata leaga e le usitai. Na faatauto tatou tala e umi, a na faatauto pe te oe musu. E le uma. Manatu lona tolu. Ia tumau i le aiga o le faatuatua. Tumau i le aiga o le faatuatua. I le vaega mulimuli o le mataupu e tolu o lo o i ai upu a le Tusitala e faapea, E mafuta faatasi i tatou ma Keriso, pe afai tatou te taofi mau lava i le tatou uluai faatuatua e oo i le gataaga. Fuaiupu 14. Fuaiupu 13 faapea, Ua faapea mai ai le Tusitala, A ia outou fefaamafanafanaai i lea aso ma lea aso, manu o tatou o le aso nei, ina ne i loto fatu so outou i le pepelo o le agasala. O le manulautia manatu mulimuli ua ou filifilia, aua e pau lea o le tali i le faafitauli o Eperu, o le onosai i puapuaga, ma ia maua le agaga o le faamalosi i le tasi i le tasi, faamafanafana le tasi i le tasi, ina ia maua le manatu ma le malosi faaleagaga, ia tumau ai le talitonu iā Iesu Keriso, ma tumau ai le talitonu o aiga o le Atua. E pau foi lenei o le auala e sao ai le tagata i le malologa e pei ona taua i le vaega mulimuli o le mataupu. Ona e talu ai, e toatele a Isaraelu i ona po le feagaiga tuai, e le i sao atu i le malologa o le faalogogatata ma le le tumau i le Atua. Ona manatua lea upu a le Aposetolo Paulo, Ekalesia i Korinito, o lenei lau pele. Ia outou tumau ma le lē faagaeetia. Ia alualu lo outou faamalosi i le galuega a le Alii e le aunoa. Ina ua outou iloa, e le o se mea faaleaoga lo outou E moni ai ai tiga o galuega. E i ai faigata o le galuega a le Atua. Ae afai ta ola, ta te ola faalagolago i le Atua, ta te ola usiusitai i le finagalo o le Atua, tatou te tutumau i le aiga o le faatuatua, e le fesiligia le tau o lau o le faamoemoe. Tausilioga lea tatou te i ai. E le lape lau tausilioga pe afai e te savali ma le ola usiusitai i le Atua. Pe afai tatou te faalagolago i le finagalo o le Atua. Pe afai e iloa e le isi Ekalesia ona faamafanafana le tasi i le tasi. Le tasi lena o isi manatu taua o lo o le mataupu lea tonu. O le iloa e le isi tagata faamafanafana i le isi tagata. Fesoasoani i le isi tagata i le isi tagata. Feoeoea'i i le Ekalesia. Ae afai e laiti Ekalesia, ae va pei o le va o le valu, ia va tagata o le Ekalesia faapea ona maua atu le A faapefea o iloa e taua se faamanuiaga mai le Atua e laki pe a o le malolo. O uma ona saunia e le Atua. Pe afai tatou te ola le usiusitai i le finagalo o le Atua. Pe afai foi tatou te le savavali ma tatou faalagolago i le fesoasoani mai le Atua. Ke loa manatua le vaiaso ia matua atu talatala na Ekalesia. Ia, taimi lenei atonu o lea savaliga le o le Atua, ona ua amata ona tutū ma autilo le ilaila mai o mauga o Siona. Ai a le fematagofie o le tafi ai so ma tele. Peitai ane, o la lava la oo foi i le. tupu mai le isi faafitauli. O la e faalava mai le vaitafe i o le taeao. Ae le gata ina faalava mai, ae le o i lalo le sua e masani ona sua. Fai mai o la e matua faifaipea mai luga le sua o le vai o vaitafe i o le taeao. E faigata ona sopoia. E le faigofie le nuu o le sopoia. Ae fai atu i se matou vaega. Ae e ui ai le faigata, ae na sosofa e le Atua.